Төрөөбүт төрүт тылбыт симэлийбэтин, сайдарын туһугар санааларын ууран үлэлиир дьон ахсаана үксээн иһэр. Холобура, Ньурба улууһугар 2021 сылтан Сайдам тыл түмсүү тэриллэн араас хайысхалаах дьоһуннаах үлэни ыыта сылдьар. Ол курдук сахалыы эйгэни төрүттүүр дьоһун тэрээһин Ньурбатааҕы көһө сылдьар драматическай театр киэҥ уораҕайыгар ыытылынна. Саха тылын сайдыытыгар туһуламмыт Сыдьаай саха диэн дьиэ кэргэн бэстибээлэ элбэх киһини түмтэ. Эдэр ийэлэргэ диэн туспа бэйэлэрэ эмиэ үлэлиэхтээхтэр диэн санааттан бу Ксения Иванованы кытары кэпсэтэммит бу бу быйылгыттан сыл үллээн хаҕалаатыбыт. Аты бу манна бу тэрээһиҥҥэ Ньурбабыт тыл эйгэтигэр үлэлиир араас оонньууларын бэйэлэрин авторскай ньымалаах ойуулуктар да бааллар. Бу куклабыт Дьаарханнаа кукла театра, бу бэйэлэрин выставкаларын, өссө араас фольклор көрүҥнэригэр мастер-класс ыытыахтаахтар, олоҥхоһут оҕолорбут, чабырҕахсыт оҕолорбут диэн. Уонна бу наһаа үчүгэй хонунот бу сэлэспэҕэ хаҥа оонньуу баар буолбут, олонткабытын ити сүрэхтээтибит. Онон ото бу хас биирдии эйгэҕэ үлэ бөҕөтө барар. Ону биһи бу киэҥ араҥаҕа элбэх дьон-сэргэ биллин диэн бу оннук сыаллаах тэрийдибит. Оннотон биһитини хаамый үөрдэрэ диэн бу кэлиҥҥи үлэбит түмүгүнэн бу эдэр оҕолор эдэр оҕолор диэн эдэр төрөппүттэр өйдөөн тураннар оҕолорун сахалыы иитэр буоллулар. Били бэйэтэ мода курдук буолла. Инньэ гынан кыракчаан бу биэс саастарыттан аллараа оҕолорбут үксүлэрэ сахалыы тылламмыттар диэн биһи онтон үөрэбит. Дьиэ кэргэн бэстибээлигэр Дьокуускай куораттан, Миирнэйтэн, Үөһээ Бүлүүттэн ыалдьыттар кэлэн кытыннылар. Тэрээһин үрдүк таһымнааҕын, ийэ тылбыт кэскилин түстүүр дьоһун хамсааһын ыытылла турар диэн бэлиэтээтилэр. Кэлэммин сөхтүм, үөрдүм аҕай. Бу дьиэ кэргэн бэстибээлэ буолан оҕо, уруу, эһэ, эбэ бары баллар. Наһаа үчүгэй, наһаа көрдүм. Аны Ньурбаҕа олус элбэх үлэ барар эбит. Оонньууга тэрийэллэр эбит, ону-маны барытын дьэ толкуйдууллар эбит. Айар тутар куттаах дьон баар диэммин эмиэ сэргээтим. Наһаа үчүгэй. Биһиги куораттан мээнэҕэ айаннаан кэлбэтэх эбиппит. Маны көрөбүт. Онно бу аҥардас биһиги эрэ буолбакка бу Үөһээ Бүлүүттэн кэлбиттэр эбит, Сунтаартан кэлбиттэр эбит. Маннык тарҕанан баран иһэрин наһаа үчүгэй. Дьиэ кэргэн бистибэт. Дьиэ кэргэнинэн бары кэлэннэр дьэ сахалыы эйгэҕэ аны бу ыта-хымара кытта бар дии. Бу кытыан ыта наһаа да үчүгэй киһи сынньанар бу кыс ортото диэххэ сөп. Маннык буола турара бары сахалыы таҥастаах бу байбайан турарбыт дьол буолбатах дуо диэн. Наасыну. Биһи бу Күөрэгэй түмсүү диэн Күөрэгэй хамсааһын диэн бу төрүт тылы тарҕатар, дьоҥҥо бу дьиэ кэргэҥҥэ угуйар хамсааһыннаахпыт. Маннык курдук бу Ньурбаҕа эмиэ тэриллэр бу бу күн. Онон уот сахпыт дьон курдук эмиэ хананабыт, онон наһаа үөрэбит, көтөбүт. Саха оҕото төрүт тылын билэрэ лаппа аччаата. Билигин социальнай ситимнэр баар буолан араас контент нууччалыы буолан дии оҕолорбут нууччалыы чыбыгырыы буолуохтарын сөп. Ол онтон биһиги төрөппүттэр хараастыбаккабыт, санаабытын түһэрбэккэбит, саҥарбата, билбэтэ диэн илиибитин ыттан кэбиспэккэбит, тылбытын иҥэрбиппитин курдук иҥэрэн, эйгэбитин оҥорбуппутун курдук оҥорон сылдьыахтаахпыт. Һин биир оҕо олус өйдөөх буолар, иҥэрэн-иҥэрэн баран дьэ һин биир таһаарыаҕа. Хайдах ама бу үйэ саас тухары илдьэ сылдьыбыт этигэр-сиинигэр иҥэриммит тыл тыла сүтэн хаалыаҕай аҕыйах сыл иһигэр. Онон мин билэрбинэн, мин кэтээн көрөрбүнэн тылын истэ сылдьыбыт, сахалыы эйгэҕэ сылдьыбыт оҕо иһин биир нууччалаан да баран төттөрү төрүт тылыгар төннөр диэн. Театр фойетыгар улуус уһуйааннара сахалыы оонньуу эгэлгэтин аҕалан дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрдүлэр. Холобура, Ньурбачаан нэһилиэгин Сайдыы уһуйаан иитээччитэ Степан Сидоров сахабыт төрүт үгэһигэр булка уһуйар бэйэтэ айбыт оонньуутун киллэрбит. Өр сыллаах үлэбиттэн оттон бу түмэн бу биир үлэни киллэрдим. Бу подлётка диэн байанайы ыараналлаах оонньуубуттан киллэрдим уонна бу буоллаҕына муҥха саха төрүт дьарыга муҥха тэриллэрин бу оҕолорго билиһиннэрээри оҥороммун бу быыстапкалыыбын. Тыа оҕолоро хобоннон эрэ муҥурдамматтарын курдук бу араас муора, океан балыктарын оҥорон холобура кинилэр балары үксүн мультиктарга игин көрөллөр игин буоллаа ди. Ол иһин буоллаана интэриэһинэй буоллун диэммин холобура бу курдук туохтаан уһуйааным үлэһиттэрэ бу краскалаан биэрбиттэрэ ата бэйэт оҥорооһунун бэйэм оҥордоҕум да маһаны бэс мастан оҥоробун чэпчэки диэммин оҕолорго. Уонна бу оттон дьыссаатым иһинэн үлэлээн баран оттон бу үлэбин тарҕатаары диэммин оттон бу республикаҕа киэҥ эйгэ бу улууспут иһигэр уонна республиканскай күрэхтэри ыытабын, ол курдук подлетка диэ. Оттон бу онно була бу курдук мас анньыылаахпыт, бу мас анньынан оҕолор сүүрэн тиийэн бу манна обручка сытар шариктары тэһэтэ анньаннар ойбон тэһэллэр. Ол ойбонноруттан була кинилэр бу курдук күөгүннэн түөт халбахта түргэнник хаптыннар диэн бу балыга хабалла, манна хаптаран ылаллар. Онтон була үһүс обручтан буоллаана кинилэр бу курдук тоҕус балыгыта ону куул мөһөөччүккэ уганнар дьиэлэригэр төптөрү үүрэн бараллар. Бу маны буоллаҕа биһиги аралдьытыыларга оонньотон бараммын маны буоллаҕына бу киэҥ эйгэҕэ таһааран бу улууспут иһигэр була алтыс төгүлүн быйыл ыытаары сылдьабыт бу подлетка күрэҕэ диэн. Уонна бу республикаҕа буоллаҕына кэтэхтэн күрэхтэри эмиэ ыытабыт. Ол курдук буоллаҕына быйыл буоллаҕына төрдүс төгүлүн ыытаары сылдьабыт маннык күрэхтэри. Оттон оҕолорго интэриэһинэй, оттон бу оҕо кыраһааһыттан төрүт туохпутугар булпут туоҕар оннуттан айылҕаҕа чугас сырыттыннар диэн оҥоһуллубут оҥоһуктар оҥоһуктар. Октябрьскай нэһилиэк биһик уһуйаана олоҥхону оҕоҕо олох кыра сааһыттан оонньуу быһыытынан үөрэтэр ньымата дьон-сэргэ сэҥээриитин ылла. Оҕо отой кыратыгар бу Чохордуна кинигэтинэн Ябловская уруһуйдарынан оҕоҕо билсиһиннэрэбит. Бу маны кини били олоҥхо тылын туһанан суруйбуттарынан же биһи ааҕан биэрэбит. Холобура үрүмэччи маҕан аттаах үрүҥ уоланы бургу төрүт буоругар аан ийэ дойдутугар эргиллэн кэллэ игин диэн барытын хитинник ааҕан биэрэбит. Уонна бу уруһуйдаан көрдөрөбүт. Бу балаҕана, бу дойдутугар кэлбит, бу үрүмэччи маҕаната, бу туйаарма куо, бу үрүҥ уолаан игин диэн. Оччоҕуна оҕо бу маннык бэлиэлэри отой кыратыттан били ылынар, өйдүүр. Оҕолорго көрдөрөммүт, бу олоҥхо тылынан ааҕаммыт маннык кэпсиибит. Онтон оҕо бэйэтэ бу манныктары булан ууран, уже олоҥхо тылын бэйэтэ хаҥаран эмиэ хаҥарар. Хаҥара, ну, сиҥэритэ хатаабаккын. Били бу нитиэн дэлби кэпсиигин дэлби оонньотоҕун, ол иһин оҕоҕо хаалан хаалар. Онон былааны бу оҕо тыла, ийэ тыла байар, бу мантан элбэх туоҕу ылар кини. Аны сорох төрөппүттэр кэпсииллэр били даже оҕолорбут били дьиэлэригэр кыбытар буоллулар олоҥхо тылларын диэн. Онон биһигини үөрдэллэр ахат. Олоҥхоҕо баар холобура үтүө уонна мөкү өрүттэри, туоҕу, игин барытын оҕону кытта кэпсэтиһэбит. Ол онно буоллаҕына бу бу магниткалар диэн Елена Гаврильевна Гаврильева диэн биһиэхэ изодеятельностька үлэлээбитэ. Ол кини оҥорбута бу наһаа үчүгэй табыгастаах баҕайы үөлээх бу оҕолор туттубуттара ыраатта. Олус бөҕө-таҕа наһаа үчүгэй гына оҥорбут. Уонна бу манна биһи били маҕан магнитнай доскаҕа сыһыараммыт оҕоннон да кэпсэтиннэрэбит, бэйэбит да маҥнай кэпсиирбитигэр туһанабыт. Олус табыгастаах бу ньыма. Бу куукуланы оҥороммут баллаана эмиэ оннук же кэпсиибит, настольный театр курдук кэпсиибит. Бу туйаарма куо кэрэтин, үчүгэйин, онтон уот уһутаакы бу ыла ылбытын кэнниттэн бу кини маннык ханаарҕаабытын, бу маннык уот уһутаакы кини күрээбэтин диэн тимир сыапка олордубутун, иин кэпсиибит дьон оҕолор үрдээҕин диэн эмоционально ылыналлар, олох уйулҕаларынан туохтаан аһыллан тураннар. Уонна бу отой куһаҕан киһи диэннэр охсоллор хайыыллар. Уонна чэ бу бу муннааҕа аһыналлар били үрүҥ уолан албыннаан чоҥочокко ууран маратааска ууран баран муннун охсуом диэн баран төбөтүн охсубутун иһин буоллаана аһыналлар ахан албыннаата буолбат да кини таптыыр дии дииллэр. Оҕолорго барыта бээллэрэ туспа сыһыаннаахтар. Ардыар буоллаҕына күлэллэр, бу кини ыбылымаанымсыйан баран кэлэрди. Хахай тириитэ хаалтыстаах, маннык бэркэһэлээх, ол бэркэһэтин үрдүгэр, тураах уйатын курдук бэргэһэтин үрдүгэр буоллаҕына маанымсыйан хэлээппэ кэтэн кэлэр. Ону наһаа үчүгэйдик били харахтарыгар көрөллөр быһыылаах. Отой күлэллэр ахан. Ол били кэргэн кэпсэтэ кэлэригэр. Маны сэргэ араас быыстапка, маастар-класстар, санаа атастаһар, кэпсэтэр түһүлгэлэр төрүттэннилэр. Манна туох көрдөрөргө диэн 12 үлэни аҕалбытым. Хахалы мультфильмнэр. Үлэлээхпит анимационнай киинэлээхпит эһээ Мандар үөрэҕэ диэн компьютерга оҥорор түксүн вовсе анимация элбэх көрүҥнээх. Приколодной диэн баар, кукольный диэн баар. Бартын боруолаах. Билигин анимационнай киинэлэрин оҥорбуппут эһээ Мандар үөрэҕэ диэн баар. Түөрт сериялээх. Социальнай ситимҥэ тахсыбытым 6 сыл буолла номнуо. Оттон син элбэх истээччи бар. Мин ордук һэргиирим ити суоҕа да сылдьар оҕолор һэҥээрэллэрин истэммин наһаа долгуйдум. Ити 5 сылбыт бу үһүрбэт үөкэ буолбута онно 500 диэн. Ну, онно кинигэлэри мин сыалай кэннигэ ааҕар буолбутум. Онно элбэх кэпсээн киирэ буолла. Онтон урут була биирдиилээн ааҕар курдук этим. Онно билигин кинигэнэн тутааҕым. Билигин буоллаҕына Толстой киинин ааҕа сылдьабын. Амма Аччыгый тылбаастаабыт сэрии уонна эйэ диир. Уһун. Уонна бу бүгүҥҥү тэрээһин олус үчүгэйдик баран иһэр. Элбэх баҕайы араас тэрээһин элбэх эбит. Онон үөрдүм саха тылын хаҥара хаҥарын һэргээн сөбүлээн. Тэрээһиҥҥэ кэлбит кырачаан ыалдьыттар оонньуу арааһын боруобалаатылар. Маны сэргэ Дьаарханнааҕы куукула народнай театрын туруоруутун сэҥээрэн көрдүлэр. Манна буоллаҕына биһиги хаамай олох улахан олоҥхобутун, Ньургун Боотурбутун кылгатан, кылгатан, кылгатан бараммыт бу 15 сүүрбэччэ мүнүүтэлээх туоҕа оҥордубут. Манна буолла хаамай геройдарбыт бу бааллар. Бу геройдарбытынан биһиги оскуолалары десанттарга илбиппит. Үксүн оскуола оҕолорго буолбакка десанттарга ордук илдьибиппит элбэхтик. Чугастыы нэһилиэкпитигэр дьааттарта. Бу буоллаҕынан туох Ньырбакаан туоҕуттан геройдара тураллар, куукула геройдара бу маны буоллаҕынан эмиэ бэйэбитигэр көрдөрбүппүт, онно манна Ньурбаакын эмиэ киирэн көрдөрбүппүт. Бу наһаа үчүгэй эдэр ийэлэр түмсүүлэрэ тэриллэн Ньурбаҕа сыдьаай саха диэн ааттанан үлэлээн эрэллэр. Сахабыт тыла сүппэтин, симэлийбэтин туһугар, инники кэскилэ сайдарын туһугар үлэлэһэн саҕалаатылар уонна биһиги улууспутугар Сайдам саха тыла диэн түмсүү үлэлээбитэр аатта. Мин ол түмсүүгэ эмиэ баарбын. Сайдыс ийэлэр түмсүүлэригэр эмиэ баарбын. Холобура, онон буоллаҕына бу биһиги ийэлэр уонна бу саха тыллаахтар иһин бары мустаммыт Ньурба оройуонугар саха тыл сайдарын туһугар үлэ этэҥҥэ ыытылла турар диэн этиэххэ наада. Уонна бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бу кыттыбыт уһуйааннарга уонна уопсайынан уһуйааннарга олус элбэх үлэ ыытыллар дии саныыбын. Холобура, бу оонньуу эгэлгэтин, арааһын бары дьэ олох оллонноон олороннор иэйэн-куойан оҥорор дьоннорбут кинилэр буолаллар. Онно бу оҕолору үөрэтэр, такайар дьоннорбут уһуйаантан хаҕаланар бары. Онон чэ бүгүҥҥү күнүнэн күҥҥэ мин баҕарыам этэ сахалыы тыллаах уһуйаан элбиэҕин, сахалыы саҥалаах оҕо элбиэҕин, сахабыт тыла сүппэтин туһугар кыһалларбытыгар уонна хас биирдии киһи бэйэтэ биэс буолан кыһалларыгар оччоҕуна оттон хайдах арылсаммыт сахабыт тыла сүтүө, симэлийэ суох этэ буоллаҕа дии. Уонна бу маннык улахан хамсааһыннар буолбуттара олус үчүгэй, таһаарыылаахтык ааһар уонна бу кырдьык биир киһини биэс гына тэрээһин буола турар дии саныыбын. Онон бу курдук көҕүлээбиттэригэр махтал уонна оттон этэҥҥэ баран иһэригэр үөһэ үрдүк айыыларбытыгар махтанабыт.